Komið sæl og verið velkomin í Allt er nú til hér á Hringbraut. Í þessum þáttum skoðum við eitthvað sem nýtt, spennandi og skemmtilegt og kynnumst einnig starfsemi fyrirtækja á Íslandi og hvað þau hafa fram á að færa. Í þessum þætti ætlum við að fara í heilsuhúsið á Laugavegi og spjalla við Lindu bætiefni, en við byrjum hér í rúmfattalagarnum á Granda og kynnumst nýrri verslun hjá honum Ívari. Kíkið með mér. Við erum komin til hans Ívars út á Granda í nýja glæsilega verslun. Ívar, takk fyrir að taka á móti okkur hér. Takk sem leiðis. Verslun númer 6. Já, nú bara búið að opna nýja flotta verslun á Granda, rúmfattalæðurinn. Já, og að nágrannar hljóta að vera virkilega ánægðir. Mjög svo. Við erum að svara kallinu aðeins, skilur. Það búið að vera að biðja okkur þetta núna lengi, að koma hérna niður yfir og vera rétt hjá fólkinu og nú ætlum við bara að svara þeim og koma og mæta, skilur. Þannig að nú erum við mættir, þannig að nú megi allir koma. Sko. Já, nákvæmlega. En verður þessi búð eitthvað öðruvísi en aðrar verslunir? Já, hún er aðeins minni, skilurðu, og hún er aðeins svona öðruvísi og þetta er allt náttúrulega nýtt, sko, nýtt hitluefni, alltaf nýjasta. Við fórum allir út, skoðum við aðrar búðina úti í útlöndum, fórum til Danmörku og Þýskalands og skoðum þetta besta hjá þeim, tókum alltaf besta og ætlum að setja inn hjá okkur, þannig að þetta verður frábært. Okay. Frábært. Þetta er mjög þægileg verslun, myndi ég segja. Ekki of stór mitt og bara svona pastleg. Já, nákvæmlega. Hún verður svona þægilega stór, skilur, og það verður alltaf besta verður til hér. Skilur okkar vinsælustu vörur og allt það sem besta sem við þurfum að fá. Þannig að þú getur komið hérna inn og fengið nákvæmlega þessi hendar. Og núna þegar allt þessu uppbyggingin sem er hérna á þessu svæði er svo óðbóðsleg, þannig að við vildum að sjálfsögðu taka þátt í því og vera með og fljóta með. Þannig að þetta er bara æði. Við erum mjög spenntir. Já, nákvæmlega. Ívar, þú ert ekki verslunarstjóri á Grandanum því að þú ert ekki fjöldaframleitur. Nei, ég er verslunarstjórinn í Korputorgiri. En nú er ég bara að koma hérna til að leyfa ykkur að sjá, skilur, því að verslunarstjórinn sem heitir Hallur, sem var að vinna í Skeifunni, en núna verslunarstjórinn hér, hann er hérna á fullu að gera og græja og redda öllu, hann er hérna. Þannig að þið sjáu hann hérna til smá einstæðar, ef ég finna hann, þá get ég tekið spaðan á hann. Þannig en hann verður verslunarstjórinn hér og mun sjá allt fólkið og heilsa öllum þegar þið koma og hann er alveg frábær, þannig að það verður gaman að því. Okay. En opnunartilboð, það hljóta að vera ykkur rosaleg opnunartilboð í nýrri búð? Já, það verða svakalega opnunartilboð, alveg 30, 40, 50, 60%, þannig að það verður alveg þvílíkt gaman hérna, þannig að ég mæli með að allir komi á fimmtudaginn og taki vel á því. Við opnum klukkan 7 morguninn og það verður þvílíkt gaman, þannig að bara fyrst koma og fyrst fá. Það eru fullt af vörum hérna sem eru ekki í hinum búðunum, sem verða bara takmarka til, þannig að það verður að grípa leið og maður kemur inn. En þetta er ekki eina nýja búðin sem að þið eru að opna, heldur, eigum að segja frá því? Já, það má alveg. Er það ekki Selfoss? Jú, svo þegar ætlum við að fara að undirbúa Selfoss, því að við ætlum aðeins að færa á Selfossi. Og það er verið að undirbúa það og verið aðeins að taka á því. Þannig að við erum að færa okkur aðeins á betri stað og það verður líka mjög skemmtilegt fyrir opnum þar, en það er ennþá það er ekki alveg tilbúið. Þannig að þú vilt ekki upplýsa okkur hvar hún verður? Jú, það er nú komið aðeins í ljós á Selfossi að hún verður hliðin á Krónunni þar, Þannig að þar verður alveg svakalega flott verslun en ég get ekki sagt þér nákvæmlega hvenær hún opnar. En verður hún svona í minni kantinum af því að plássið hlýtur að vera ekki, Já, hún verður hún verður í minni kantinum, hún verður ekki svo stór en með öllum bestu vörunum og það verður rosalega gott svar við því að komast í hjarta bæjarins á Selfossi, þannig að við hlökkum mikið til að takast á við það. En ég var inn á heimasíðunni ykkur daginn og ég verði aðeins að koma inn á hana. Mér finnst hún orðin miklu flottari og svona skilvirkari og svo tók ég eftir að þið eru með vefverslun. Já, við tókum heimasíðun okkar alveg föstum tökum og við gerðum hana miklu betri og sérstaklega líka svo þú getur farið í símann þinn, skilur, af því að það eru allir með síma í dag, þannig að þú getur farið í símann og farið á heimasíðun og skoða. Þannig að nú er hún miklu þægilegri og auðveldari og þú getur verslað allt sem er til í rúmfattalagarnum, snögglega og flott í símanum. Þannig að við mælum með allir farið þar inn og kíkja á bestu heimasíðu að mínu mati. En Ívar, Grandinn er að verða svolítið flottur, eða Grand bara, hreinlega. Hann er að verða svolítið Grand. Fyrirtæki að sækjast mikið eftir því að fá pláss hér á Grandanum, eða ekki? Jú, algjörlega og við erum, nú erum við komin hérna niður á Granda og við erum nálægt miðbænum og það er búið að gera svo rosalega flott hérna niður í miðbæ
og allir túristarnir að koma og skoða og eru út allt. Þannig að við ætlum bara að svara kallinu og vera bæði fyrir fólki sem er heima og svo fyrir þá. Þannig að og túristin getur líka fengið allt sem hann langar í svo sem. Hann getur fengið allt fyrir camping eða það sem hann þarf að fá. Þannig og svona Jysk út allan heim þannig að það er gaman fyrir að koma og sjá. Þannig að þeir þekkja auðvitað vörumerkið ykkar, þannig að þeir eru ekkert grænir. Nei, alls ekki. Þeir þekkja alveg vörumerkið og þannig að þeir verða komnir mjög fljótlega og hvað er þetta rúmfótæmi? Ívar, takk fyrir að taka mót okkur á Grandanum og ég hlakka til komandi tíma. Þetta er mjög spennandi. Já, þetta verður geggjað, þannig að bara takk fyrir að koma og komið að sjá þetta geðveikt. Við erum komin til Lindu í heilsuhúsið á Laugavegi. Sæl Linda. Takk fyrir að taka mót okkur. Já, takk fyrir að fá okkur hérna. Við erum að fara að tala bætiefni. Já. Er það ekki? Jú. Nú sumarið loks komið. Já. Og þá langaði mig svolítið að spyrja þig, er eitthvað sem við þurfum að taka á sumrin, einhver önnur bætiefni? Sko, á sumrin er ágætt bara að halda sér mestuleit við sína rútínu. Halda inni nauðsynlega eins og D-vitamínu til dæmis, við mötum aldrei að taka neina pása á því. En svo er annað sem við gerum kannski auka á sumrin, við erum að meira að grilla og borða öðruvísi og meltingin verður kannski meiri vandræðum. Þá er rosalega gott að taka inn bætiefni, eins og Super Digestive Whey eða eitthvað sem að hjálpa meltingunni, meltingarensím. Það er ágætt að taka bætiefni sem að stýða við lifrina líka, hjálpa henni með úrvinnslu. Þannig að það er kannski helstu áherslurnar fyrir sumarið, það er að reyna að hjálpa þess upp á meltinguna. Já, einmitt. Og mörg glímum við nú við meltingar, truflanir og annað út af fæðinu sem við erum að borða. Það er eiginlega okkar stærsta spurning hérna allavega og ekki síður á sumrin. Þannig að ég myndi segja að það verður helst að passa upp á það. Já. En segðu mér Linda, við erum að taka bætiefni allan veturinn og á sumrin, en nú spyr ég, er ég að fara að hætta að taka þau bætiefni sem ég er að taka yfir vetratíman og bæta inn nýjum yfir sumarið og svo þegar veturinn kemur, skilurðu? Kannski ekki beinlínis að taka út, en við kannski tökum öðruvísi skammta, eins og til dæmis D-vitamíni, við erum alltaf að taka minna af því yfir sumarið, af því að við væntanlega fáum einhverja sól, sérstaklega þeir sem að fara erlendis eða eru svo heppnir að búa á þeim hluta landsins þar sem er eitthvað sól. Já, einmitt. En annars myndi ég segja að mestuleyti erum við að taka alltaf svipað og eins og ég sagði áðan, það er helst meltingin sem við erum að passa upp á, það er mjög mikilvægt líka að taka góða gerla, ekki síst yfir sumarið þegar það er kannski líka við erum á flakki. Það er bætiefni líka sem að geta hjálpa okkur þegar við erum að fara erlendis, þurfum að takast á við kannski öðruvísi mataræði þar og þá kannski þurfum við að huga líka sníkjudýrum og öðru sem er kannski ekki eitthvað sem við þurfum að hafa áhyggjur hér. Þannig að þá er helst að taka inn eitthvað sem hefur hvítlauk og black walnut eða eitthvað sem er gott að taka. Það er til góða blendur frá Solareitt, til dæmis Digestion eða Intestinal sem er mjög fínt að hafa. En segðu mér, húðin okkar, við þurfum að vernda hana yfir sumartíman þótt að sólin sé ekki hátt á lofti alltaf yfir sumartíman hjá okkur, en samt þurfum við að koma í veg fyrir. Hvað mælur með að við séum að taka fyrir húðina? Sko, fyrir húðina alltaf gott að taka einn góðar fitusýrur. Við erum að tala omega 3, 7, 9 eða bara omega 3 í salmon oil til dæmis, það er rosalega fín. Það er líka rosalega gott að taka inn karotín, fútkarotín og astasan. Þetta er allt góð efni til að hjálpa okkur bæði bara að fá betri lit, koma í veg fyrir sólarexem og alla viðkvæmni í húðinni. Þannig að ég myndi segja það, astasandinn og góða fitur. Góðar fitusýrur. En segðu mér, þá er það D-vitamínið og góðar fitusýrur og svo meltingar. Er eitthvað annað sem nú er þið með bætiefni kannski líka fyrir eins og hlaupara og íþróttafólk, eða ekki? Sko, astasamni getur hjálpað líka þar. Og til dæmis Nutrilink, mjög gott að taka Nutrilink ef maður er mikið á hlaupum, Nutrilink Active. Það er fínt fyrir þá sem er alltaf á hreyfingunni. Svo erum við með ný bætiefni frá Benekta, íslensk. Það er verið vinsælt hjá fólki sem er að hreyfa sig mikið og eru í fjallgöngum til þess að minnka álag á liðamótum.
Liðirnir, þú talar liðamót og það eru margir sem að glíma við liðagigt og alls konar gikt, vefja og annað og svo svefnin, hann okkur mikilvægur þannig að eigum við kannski að taka aðeins svoleiðis fyrir. Já, til dæmis hérna á sumrin þá náttúrulega þessi blessu birta hérna sem að hrjáir okkur eða þannig. Þá hérna Lunamino, það nýtt bætiefni í okkur og það í rauninni hjálpar melatonín framleiðslunni hjá okkur þannig að við erum að ná betri ryþma í svefnin og fólk að tala bara mjög góðan árangur af því. Svona hjálpar okkur að halda ryþmanum þó að það sé alltaf bjart. Það sem sagt töflur eða? Töflur, já. Við erum þetta til þess að gott að taka með sér þá ferðaleg og annað. Já, þannig að heilsuhúsin, þau eru með fólk með sérþekkingu, þau eru mjög fróð þannig að það hægt að koma til ykkar og fá mjög góða þjónustu og faglega aðstoð við öllum kvillum og það sem við erum að glíma við. Já, við gerum okkar besta til þess að leysa úr öllu því sem bara kemur hérna inn til okkar og hvort sem við, vitum eða flettum upp eða hvað við gerum. Þannig að við reynum alltaf að aðstoða kúnnan eftir okkar bestu getu, já. Frábært að heyra. Takk fyrir að taka mót okkur, Linda, og fræða okkur bætiefnin. Þátturinn verður ekki lengri að þessu sinni en ég verð hér aftur á viku liðinni með eitthvað nýtt, spennandi og skemmtilegt. Ég minni á að allir þættir og klippur úr þáttum fara inn á hringbraut.is. Þangað til næst, verið þið sæl.